Kristu dvng taqkèní shóngpè svng pà mvrá dvni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 20 tut 11 ciq kèní 18 ciq hø. Magdale mè Mari svng dvtv̄nshì we. Mari nø lúngdø̀ng dvgv̀m vdv́mlvp mø rip nø ngø̀e. Ang wedø ngø̀ sórí ngúngshì nø dvgv̀m vdùng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvl vyv̀lāmà yv́ng gø bèlaq mung gwáshì we muqlàng dvzv́l vní gø nø vgolvp tiq gø hílvp tiq gø rung we svng yv̀ngòe. Wegø nií ang svng svmaré mèá pàwá èngø ma a lòe. Angí angní svng ngà vkàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gv̀lāmà we mvshv́ngò rvt ngv̀nge a lòe. Wedø shø̀n dv́ngí anglvp poqshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inìgø Yesu í we svng màmvshv́r long. Yesuí svmaré mèá pàwá èngø ma, nà nø kagǿ svng èláòe ma a lòe. Marií wepè nø kuwv́ng vcúngpè íe lv́nò nø ang svng vshaq pèá nàí ang svng èbaqvmà nìnø kayv́ng nàrv̀lapmà we dvtan ngà ngàí baqlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng Maria a lòe. Ang lv̀mpoqshì taq sórí Hebru kàí ang svng Raboni a lòe. Yakà nø svra pè wa kà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzøngma nà kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shvni mvrvlvngshaq ǿnge. Iwe ngà vnvmrì svng èdiv̄m nø angmaq svng ngà nø ngà vpè nvng namaq angpè ngà gvray nvng namaq gvray yv́ng svng rvlv̄ngv̄me wae èvl lúng a lòe. Magdale Mari dìá mì nø koqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà a lòe. Vrá angí ang svng vl dárì shvngbe dvtáòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lónnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.